Après la moisson faite et tous les blés rentrés, quand depuis plus d'un mois les champs sont labourés, qu'il gèlera demain, qu'une fois encore, l'automne, du plus haut des coteaux qu'elle dort, se retourne en fuyant, le front dans un brouillard. Ah, que la plaine est triste autour du boulevard. C'est au premier coup d'œil une morne étendue, sans couleur, ça et là quelques maisons perdues, murs frêles, pignons blancs en tuiles recouverts, une haie alentour en buissons jadis verts, point de fumée au toit ni de lueur dans l'âtre, de grands tas au rebord des carrières de plâtre, des moulins qui n'ont rien à moudre, ou ne pouvant qu'à peine remuer leurs quatre ailes au vent. Et loin, sur les coteaux, au-dessus des villages, de longs bois couronnés de leur dernier feuillage. Car, tandis que de l'arbre en la plaine isolée, le beau feuillage au vent s'en est d'abord allé, les bois sur les coteaux, comme l'homme en famille, résistent plus longtemps. Un pâle rayon brille sur ce front de verdure à demi desséché, quand pour d'autres déjà le soleil est couché. Mais dans la plaine déjà, quoi? Déjà chère pierreuse, et de maigres sillons en veine malheureuse, qu'à la bêche, à défaut de charrue, à creuser, et sur des ceps flétris des échelles à briser. De la cendre est par place un reste de fumée, et le sol tout noirci de paille consumée. Parfois un pâtre enfant, à la main sans pain-bis, dans le chaume des blés paissant quelques brebis. Ses pieds sont chiens noirs, regardant d'un air grave une vieille qui glane au champ de betteraves. Et de loin l'on entend la charrette crier, sous le fumier infect, le fouet du voiturier. De plus près les grillons sous l'herbe sans rosée, ou l'abeille qui meurt sur la ronce épuisée, ou craquer dans le foin un insecte sans nom. D'ailleurs personne là pour son plaisir, sinon des chasseurs par les champs regagnant leur demeure, sans avoir aperçu gibier depuis 6 heures. Moi pourtant je traverse encore à pas oisif, et je m'en vais là-bas m'asseoir au son lésif,